10 xyoo mam rov tau ntsib koj dua, 10 xyoo mam rov qab los xaus kev hlub. Nyob zoo peb tsev Hmoob, nyob zoo ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me neej neeg luv luv muaj lub npe hais tias 10 xyoo mam rov tau ntsib koj dua, 10 xyoo mam rov qab los xaus kev hlub, uas yog muab tuaj rau ntawm ib tug me kwv tij ua neej nyob rau rooj teb Suav no. Nws ho tau muab tuaj thiab ho vam thiab cia siab hais tias kom kuv ho muab coj los piav tawm rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug caij laug nyoog, thiab ho tau coj los mus khaws ua ib txoj me kev kawm. Yog li ntawd ces kuv muab pib li nram qab no. Tus me tij laug no nws tau hais tias, kuv lub npe hu ua Yeej, yug xyoo 1995, nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, nyob rau lub xeev Laus Kais. Tseem nco tau lub me neej thaum ntawd peb ua neej txom txom nyem tshaj plaws, thiab ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej tsis tshua txawj sib hlub, vim rau qhov kuv txiv yog ib tug neeg nyiam nyiam haus dej haus cawv, ces kuv txiv quav quav dej quav cawv tshaj plaws. Thiab yog hais tias kuv txiv qaug cawv thaum twg ces kuv txiv cem peb cov niam tub tag li, ntaus kuv niam tag li xwb ces peb twb ho muab peb lub neej coj los pib li ntawd los tau ib ntus tom qab no ntev ntev xyoo lawm. Ces thaum no kuv niam uv uv tsis tau kuv txiv lawm lauj. Thiab li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej, me tub me nyuam ces yeej tsis muaj tsawg tug, muaj kuv, kuv yog tus hlob thiab ib tug muam me kiag xwb. Los zoo nkaus li kuv txiv lub me siab ces yeej tsis nyob rau hauv vaj hauv tsev, tsuas pom hais tias tawm mus sab nraud thiab sab nraud tag li xwb. Ces peb ua neej txom txom nyem tshaj plaws. Ces kuv niam uv uv tsis tau lauj, kuv niam tsis pom qab nrog peb cov txiv tub ua neej. Ces kuv niam thiaj li tau txiav txim siab es tso peb cov txiv tub ntsuag no tso pov tseg rau hauv lub teb chaws Nyab Laj, es kuv niam thiaj li tuaj mus rau Suav teb lawm. Txij li thaum kuv niam ho ncaim kuv txiv peb mus lawm ces kuv txiv ces haj yam phem tshaj qub tuaj lauj. Tsis muaj tus poj niam los ntxiv los ntxhua, tsis muaj tus los pab txhawb nqa lub neej. Kuv txiv ces cia li haj yam ua loj ua liam tuaj lauj, cia li tsis tsheej haj li lawm. Ho li ntawm kuv thiab kuv tus muam wb ces ua lub me neej txom txom nyem tshaj plaws, tsis muaj niam los hlub, tsis muaj niam los ntxiv los ntxhua, paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Xyov tau teem no noj es tag kis ho xyov puas yuav muaj ib zoo daim hnav, tag kis muaj ib daim zoo hnav es xyov nag kis ho puas yuav yoo tshaib yoo nqhis. Ces ua lub me neej txom txom nyem tshaj plaws. Tseem nco tau lub me sij hawm kuv niam ncaim peb mus yog lub xyoo 2008. Kuv niam nyuam qhuav ncaim kiag peb mus tau ib xyoos hla kiag mus txog ntua lub xyoo 2009 xwb ces kuv txiv quav quav cawv heev ces kuv txiv tau ib tug kab mob tsis zoo los nws mob rau hauv nws lub plawv, mob rau hauv nws lub siab lub ntsws lawm ces nws cia li mob mob xab xab o o tshaj plaws, cia li tsis ciaj tsis tuag, cia li tsis muaj zog, cia li tsis nquag li qub lawm. Peb lub me neej ces haj yam txom nyem tshaj plaws dhau qhov qub tuaj. Tej kwv tej tij kom kuv txiv mus yuav ib tug poj niam los hlub ob tug me nyuam thiab, es txawm tias kuv niam ho ncaim peb mus es ho tsis nrog peb nyob lawm no los kom kuv txiv ho mus nrhiav ib tug poj niam los es rau rau siab npaj lub neej kom txhob coj li ntawd no los kuv txiv ces yeej tsis tuag siab rau nws txoj me kev haus dej haus cawv. Yeej ua vaj ua vwm ces txog thaum kawg kuv txiv tus mob loj hnyav zuj zus, ces kuv txiv thiaj li tau tag lub me neej txoj sia rau lub xyoo 2009. Ces thaum kuv txiv tuag tag ntawd ces kuv thiab kuv tus muam wb ces haj yam txom nyem lauj. Muab hais los mus rau lub me sij hawm thaum ntawd li ntawm kuv tus kheej ces kuj yeej tsis yog me me lawm thiab na, tiav me nyuam hluas lawm thiab, muaj 14 yuav xa hla mus rau 15 xyoo. Thiab ua ntej rau lub me sij hawm thaum no es peb niaj hnub mus kawm ntawv no mas, kuv twb yeej mus paub ib tug me nyuam ntxhais lub npe hu ua Ntsuab no uas yog nrog kuv kawm ntawv ua ke. Txawm hais tias lub me sij hawm thaum ntawd es peb hnub nyoog me me xwb los yeej txawj sib nyiam lawm na. Kuv tseem nco tau thawj thawj zaug yog kuv sau ntawv rau nws, thiab peb lub me neej thaum ntawd es peb kawm ntawv ua ke mas, peb yeej tsis muaj xov tooj siv os, vim rau qhov peb ua lub me neej txom txom nyem tshaj plaws. Ces li ntawm kuv thiab nws txoj me kev sib noog moo thaum lub me sij hawm lawm ntawd lawm ces, tsuas yog hais tias koj sau ib rab ntawv es kom phooj ywg pab xa rau kuv, kuv sau ib rab ntawv es kuv kom phooj ywg pab xa rau koj, ces yeej ua lub me neej li ntawd los xwb na. Thiab txoj me kev hlub ces dawb dawb huv tsis kav tuav tes tsis kav ua li cas li os. Tsuas yog lam hais tias sib hlub xwb hos, hnub nyoog me me mos mos thiab ces koj ntsia kuv thiab kuv ntsia koj es twb zoo zoo siab lawm. Tiam sis li ntawm kuv tus hluas nkauj uas muaj lub npe hu Ntsuab no mas, nkawd ho yog ib yim Hmoob uas ua neej muaj xwm teb xwm chaw, Qhov li ntawm kuv tus kheej ntawm peb tsev neeg ces peb ua neej txom nyem txij li thaum kuv niam mus lawm, kuv txiv ho tuag tag lawm thiab ces o, haj yam txom nyem tshaj plaws qhov qub tuaj. Thaum no kuv tseem nco tau hla kiag dhau mus txog ntua thaum kuv txiv tau tag lub neej txoj sia lawm ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj no wb txoj me kev hlub ces cia li txawv zuj zus tuaj lawm, nws cia li xu xu siab rau kuv, cia li tsis zoo li yav tag dhau los lawm na. Yus sau ntawv rau nws los nws cia li tsis rov qab teb rau yus, mus kawm ntawv ua ke es yus hais lus rau nws los nws cia li xu xu siab rau yus. Ces txawm muaj ib zaug ces nws txawm sau tau ib daim ntawv tu tu siab tshaj plaws tuaj qhia rau kuv hais tias, Yeej, wb txoj me kev hlub ces muab coj los mus tso xaus rau hnub no xwb mog. Muaj ntau ntau tsav ntau yam kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pom zoo li ub li no, thiab thaum no li ntawm nws tus kheej ces nws yeej yog ib tug ntxhais uas paub paub ntaub paub ntawv, khaws khaws tau ntaub ntawv ces nws yeej yog ib tug ntxhais txawj ntse na. Ho li ntawm kuv tus kheej ces kuv ho yog ib tug neeg uas tsis tshua muaj siab kawm ntawv, yus lub me neej txom txom nyem thiab muaj ntau ntau yam yuav txhob yuav txhawj ces o, ho khaws khaws tsis tshua tau ntawv zoo ib yam li nws lauj. Tiam sis li ntawm yus tus kheej yus kuj tsis ruam ruam thiab, yus kuj ho zoo nkaus li ib pab ib pab thiab, tiam sis mas yus ho tsis cuag nws xwb. Ces thaum no nws sau tau ib daim me ntawv zoo li no tuaj khaws rau kuv ces o, mob mob siab tshaj plaws na. Thaum no lub xyoo 2009 twb yuav tag, twb yuav hla mus rau lub xyoo 2010 lawm ces nws sau tau ib daim ntawv li no rau kuv ces o, mob mob kuv siab kawg nkaus. Ib ntus ntawd ces nws ua phem phem rau kuv kawg. Nws niam nws txiv cob nws li cas, thaum no peb ua neej peb tseem hluas hluas, peb tseem tsis tau paub qab paub hau ntau thiab. Niam thiab txiv hais li cas ces yeej muab coj los mus dim tawm tag los coj los mus qhia lawm los mas. Ces nws niam thiab nws txiv hais rau nws hais tias kom nws rau rau siab kawm ntawv es tsis txhob tham kuv. Tub hluas ces yeej muaj coob muaj ntau. Kuv niam los mus kuv niam lawm, kuv txiv los tuag kuv txiv, peb los liaj teb tsawg tsawg. Es yog hais tias nws tham kuv nws los yuav kuv ces o, ntshai lub neej yuav txom nyem li ub li no lauj. Av los tsis muaj ua noj, teb hawm los tsis nrog luag muaj ib daim, ces lub neej txom nyem dhau hwv lawm ces kom nws txhob tham kuv no ces hais ntau ntau rau nws ces nws cia li tuag siab rau kuv, nws cia li tso kuv pov tseg. Ces kuv pom tau hais tias lub me sij hawm thaum nws tso kuv tseg thiab nws hais tej lus mob siab no rau kuv ces o, mob kuv tshaj plaws. Li ntawm kuv tus kheej, kuv yeej xav ntsoov hais tias rau rau siab kawm es kawm tag nrho hoob cuaj xwb ces yuav nws los ua kuv poj niam es yuav nws los hlub kuv tus muam thiab, es txawm lub me neej txom txom nyem xwb los lam pib lam mus, tseem tshuav kwv tshuav tij nyob thiab, nyaj yeej tsis tuag no los mas. Tiam sis txog thaum kawg nws tseem hais tej lus mob siab no rau kuv thiab ces o, kuv lub neej ces tsis pom qab ua tag nrho. Mam tig rov qab los xav yus tus kheej, tig los xav yus lub me neej ntsuag no, mam li paub thiab mam li xav tau hais tias ntuj, cas yus txoj me hmoov yuav mus phem ua luaj. Lub me neej txom nyem tag npaum no es leej twg nws yuav kam hlub yus tiag, leej twg nws yuav kam los yuav yus. Ces o, mam li xav xav muaj ib puas tsav yam lub me siab nim lwm rhi. Ces cia li quaj pos muag nti, ntawv los tsis xav mus kawm ho cia li tsis pom qab pib tag nrho. Thiab ua ntej thaum ntawd es kuv txiv tau tuag tag lawm, ces ib ntus ntawd kuv niam ho rov qab noog tau peb moo. Kuv niam txawm mus lawm los kuv niam tsuas yog tsis noog kuv txiv peb moo xwb hos. Li ntawm peb tus niam tais nkawd ces kuv niam yeej noog noog tau nkawd moo thiab ces kuv niam mam li xa me ntsis nyiaj los rau lawv ces mam li yuav xov tooj ces wb mam li nrhiav tau kuv niam. Ces mam li hu mus nrog kuv niam tham mam paub hais tias wb txom txom nyem tshaj plaws thiab ces kuv niam thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ntawd kuv niam los tos wb es mus nrog kuv niam nyob rau Suav teb. Thaum no kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav mus na. Thaum no kuv twb yeej tiav me nyuam hluas lawm ces kuv yeej xav hais tias kuv tsis mus. Tiam sis txog ntua thaum kawg kuv tus hluas nkauj ho tso kuv pov tseg, es nws niam nws txiv cob cob nws, nws ho ua ib puas tsav yam npau taws rau kuv mob siab thiab ces kuv xav hlo rau hauv kuv lub siab hais tias, ab, txom nyem tag npaum no txawm nyob los ntshe yeej tsis zoo dab tsi lawm, es txiav txim siab nrog kuv niam mus. No ces txog ntua thaum kawg lub xyoo 2010 los txog ntua, es kuv kawm hoob cuaj twb kawm tsis tau tag na, lawv tseem kawm tab sis li ntawm kuv tus kheej kuv tsis kawm lawm. Ces kuv thiaj li txiav txim siab es coj kuv tus muam thiab wb nyiag kev tuaj los mus hla dej liab tuaj mus ntsib kuv niam. Ces peb thiaj li mus ua lub neej rau pem Suav rau lub xyoo 2010 txij thaum ntawd los. Ces thiaj li tseg tu ncua ib puas tsav yam kuv twb ua neej rau Suav teb no ntev ntev kawg nkaus. Kuv tuaj thaum kuv muaj 15 xyoo ces kuv tuaj txog ces tuaj rau Suav teb no ces yeej yog kawm ntawv ua dab ua dig tsis tau kawm ntawv siab thiab, tiam sis txoj me kev khwv thiab rooj teb no ces zoo zoo ua noj ces kuv tuaj nyob li cuaj kaum xyoo ces kuv twb tsheej ib tug txiv neej yawg, kuv twb ho mus khwv muaj kuv nyiaj, es kuv twb ho ua ib tug neeg tsheej haj lawm. Thiab txawm hais tias thaum kuv twb ho txiav txim siab tuaj rau hauv lub teb chaws Nyab Laj tuaj mus rau teb chaws Suav es nrog kuv niam ua neej no mas, kuv yeej khaws tau kuv hluas nkauj tej qub ntaub qub ntawv uas nws sau tseg cia rau kuv, tej kauj toog npab uas muab coj los ua quav pheej yav tag dhau los na, kuv yeej ib txwm khaws tseg cia. Nws mus ua lub neej zoo li cas kuv yeej hu xov tooj rov qab mus tsev nrog tej kwv tij tham. Kuv yeej nug nug txog nws ces nws mus ua lub neej zoo li cas, nws mus yuav leej twg thaum kuv tuaj lawm los kuv yeej nug tau huv si. Ces kuv tu tu siab tshaj plaws, muaj txaus muaj txhua nyob rau hauv lub me siab. Li ntawm kuv ces nws nug tsis txog, nws yeej xav ntshe tias kuv mus ntshe kuv twb tuag lawm. Tiam sis li ntawm nws ces kuv yeej ua lub me neej nug moo ntsoov, nws mus yuav leej twg, ua lub neej zoo li cas, ua lub neej tsis zoo es ua poj nrauj rov qab los muaj tsawg tug me nyuam lawm los kuv yeej paub tag. Ces los txog ntua rau lub xyoo 2019 ces kuv thiaj li txiav txim siab los Suav teb rov qab los mus rau hauv lub teb chaws Nyab Laj los mus saib kwv saib tij. Kuv los txog rau hauv khawv ces thiaj li tau hu xov tooj mus rau kuv cov kwv tij kom lawv tuaj rov qab tos kuv mus vaj mus tsev mus saib vaj saib tsev. Ces thaum kuv los txog hauv khawv no ces thaum peb nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj mas peb twb yeej loj loj lawm, kawm kawm ntawv thiab ces yeej paub ntawv os. Kuv los txog hauv khawv ti ti ntug nrim muaj Nyab Laj lawm ces kuv txawm mus yuav tau ib daim qha Nyab Laj coj los mus tso rau hauv kuv lub xov tooj ces kuv tseem ua Facebook. Kuv ua Facebook, Facebook mas nws txawv tshaj qhov uas peb yoom QQ thiab Weixin nyob rau rooj teb Suav no na. Facebook ces tsuav yog hais tias koj muaj ib tug txheeb ze lub npawb xov tooj xwb ces koj ua kiag Facebook ces nws yeej tawm rau saud. Koj cuab kiag tus no ces tus phooj ywg tod yeej tawm kiag los. Yus tej txheeb ze ces yeej tawm ua pab ua pawg los ces cuab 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 txog thaum kawg ces kuv mam li pom tau tias, o, niag no kuv niag qub hluas nkauj ntsuab los sav. Hnov hais tias nws twb mus ua lub me neej lawm no es ua lub me neej tsis zoo rov qab los ua poj nrauj tag no es, cas es ho muaj hmoo rov qab pom nws rau saum Facebook no thiab ne? Ab, niag tsov tom siab phem no siab phem npaum li ntawd, kuv sim ua txuj mus cuab nws saib nws puas paub kuv lawm os. Ces kuv thiaj li cuab nws ces thaum no nws tsis paub kuv os. Tiam sis li ntawm kuv ces kuv yeej paub nws. Thiab kuv mam li pom tau tias, o, niag pog no es cas thaum hluas thaum ntawd saib kuj zoo nkauj thiab los sav, ua cas tam sim no saib es niag ntsej muag khuam kaj khuam keeb, ntev ncaj ntev ncuv ho tsis zoo li tug qub lawm. Tig rov qab los ntsia yus, cas me plaub hau nplws loo rau tom qab ho yus tseem yog ib tug tub hluas me cob xub ntxhia. Ces nws yeej tsis paub kuv, ces txog thaum kawg ces kuv thiaj li mam li tau qhia nws hais tias, es koj puas nco tau kuv lawm? Kuv twb yog tus no tus no, es tus me nyuam tub ntsuag yav tag dhau los es koj muab tso pov tseg rau hauv lub teb chaws Nyab Laj, es koj tsis kam yuav tsis kam hlub, es koj puas nco tau kuv? Kuv yog Yeej. Kuv hais li ntawd rau nws ces nws yeej tsis ntseeg li na. Hais hais txog thaum kawg thiab thaum kuv los no mas kuv yeej paub paub zoo nws lawm ces kuv xav nqa nws lub kauj toog npab rov qab los khaws rau nws os. Tej quav pheej uas yav tag dhau los kuv tuaj mus rau Suav teb es yog nws li uas kuv nqa mus lawm, ces kuv yeej xav nqa huv si rov qab los rau nws. Ces kuv muab tej ntawd coj los mus thaij duab huv si coj los mus xa rau nws ces nws thiaj li ntseeg. Ces txog thaum no wb tau sib tham tau ib ntus ntawd ces nws mam li hais tej lus mob siab, hais tej lus nco, hais tej lus tu siab rau kuv. Tiam sis thaum no kuv xav kiag rau hauv kuv lub siab hais tias kav liam, luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias qub neeg ces qub siab, qub dev ces qub ntxhiab. Koj twb ua phem rau kuv ib zaug lawm es koj lub neej thiaj tsis zoo ces kav liam es cia ua phooj ua ywg xwb. Txog thaum kawg kuv rov qab mus tsev ces kuv thiaj li tau rov qab hu nws tuaj rau tim Laus Kais ces kuv tau mus ntsib nws ib zaug mas nws txaj txaj muag tshaj plaws. Kuv tseem npaj tau me ntsis nyiaj coj los mus khaws rau nws, paub hais tias nws los ua nkauj fa txom txom nyem thiab. Ho muab tej qub khoom uas yav tag dhau los wb tau ua nkauj ua nraug nqa rov qab los huv si coj los mus khaws rau nws, qhia rau nws hais tias ntev npaum no xyoo los kuv yeej tseem khaws tau tseg cia, tsuas yog nws, nws thiaj li ua siab phem xwb. Es thov txim ntau rau ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, txoj me dab neeg lossis zaj me dab neeg no ces nqe ib peb muab piav coj los xaus li no xwb, kuv tsis tshua xwm neej thiab lub me ntuj sov sov tshaj plaws. Kuv muab cov me tshuaj ntawd coj los haus tag rau kuv lub nruab nrog cev ces zoo nkaus li kuv ua ua nrwb qwb. 14 tsib nas this no los kuv piav piav tsis txawj tiav li thiab ces peb muab piav coj los xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias peb tsev neeg Hmoob sawv daws nej ho yuav zam lub txim pub rau kuv thiab, peb ho npaj siab es mam nug caum nug nqe ob ntxiv los mus lawm yav tom ntej. Es mas nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua.